Di masa jayanya, Islam menguasai hampir seluruh dunia, termasuk wilayah Rusia, yang sempat merasakan kemegahan budaya, peradaban, dan sejarah Islam. Bagaimana sejarah masuknya Islam ke Rusia? Cahaya Islam masuk ke Rusia dimulai pada masa Umar bin Khattab melalui sahabat yang mulia Hudzaifah bin Al-Yaman, yang ditugaskan berdakwah di Azerbaijan dan Armenia, dan terus berjuang menyebarkan Islam hingga mencapai wilayah Dailam, Tibristan, dan Afghanistan. Hingga dakwahnya pun sampai kepada orang-orang Kaspia. Dan pada tahun 115 Hijriah, salah seorang dai di wilayah itu, yang bernama Rabi bin Maslamah, berhasil membangun masjid di daerah tersebut. Dalam masa pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan, beberapa sahabat yang berdakwah adalah Al-Hakam bin Amr Al-Ghifari, yang melintasi sungai Jaihun dan masuk ke Uzbekistan pada tahun 50 Hijriah atau 67 Masehi. Kemudian ada Said bin Utsman, yang menginjakkan kakinya di Samarkand, lalu Musa bin Abdullah bin Qasim ke negerinya Imam Tirmidzi, negeri Tirmidz, pada tahun 70 Hijriah atau 689 Masehi. Selanjutnya Qutaibah bin Muslim menembus negeri-negeri timur hingga sampai di Cina, Turkistan, Turkmenistan, Tajikistan, dan Kirgistan. Dengan adanya dakwah-dakwah Islam itu, orang-orang pun berbondong-bondong memeluk Islam tanpa paksaan dan tekanan sedikit pun. Saat Islam mulai tersebar di kalangan penduduk Asia Timur dan wilayah Balkan, orang-orang Balkan pun mengirim utusan kepada Khalifah Abbasiyah, Muqtadir Billah, untuk mengajukan permintaan pengiriman seorang dai ke wilayah mereka. Karena keterbatasan sumber daya penduduk lokal yang mengetahui tentang syariat Islam, Khalifah Abbasiyah pun mengirim Ahmad bin Fadlan untuk berdakwah ke wilayah itu. Ia mendatangi para penguasa Balkan dan mengenalkan Islam kepada mereka. Ahmad bin Fadlan juga selalu mencatat perjalanan dakwahnya ke negeri-negeri Rusia ini, dan tulisannya itu sampai sekarang dijadikan rujukan utama bagi para sejarawan untuk mempelajari masa-masa tersebut. Diceritakan oleh Farid Shah Asadullah mengapa sebagian masyarakat Rusia yang telah menerima Islam beralih memilih Nasrani. Pada masa itu pemimpin Rusia yang bernama Vladimir menolak Islam karena Islam mengharamkan khamr atau minuman beralkohol. Padahal minuman beralkohol merupakan bagian dari kehidupan masyarakat Rusia. Sementara agama Nasrani yang membolehkan minuman beralkohol dipandang lebih realistis oleh Vladimir dan diikuti oleh rakyatnya. Pada masa pasca Genghis Khan, citra bangsa Mongol yang awalnya memiliki rekam jejak yang buruk dalam sejarah Islam berubah menjadi baik, terutama pada era Barkah bin Jochi bin Genghis Khan. Ia adalah salah seorang penguasa Mongol. Berbeda dengan leluhurnya Genghis Khan yang sangat keras memusuhi Islam, Barkah malah memeluk dan mendakwakan Islam yang dimusuhi oleh kakeknya. Pada masa itu kekuasaan Mongol begitu luas, tidak hanya mencakup wilayah Rusia bahkan sampai menyentuh wilayah Jerman. Barkah Khan juga berjasa bagi Islam dengan mengalahkan sepupunya, Hulagu Khan, yang telah menghancurkan Daulah Abbasiyah dan membunuh khalifah terakhirnya. Termasuk jasanya juga adalah mengembalikan cahaya Islam di negeri Rusia, sehingga kewibawaan Islam kembali muncul. Namun pada tahun 885 Hijriah atau 1480 Masehi, Moskow di bawah kekuasaan Ivan ketiga melepaskan diri dari kekuasaan Islam, bahkan membantai umat Islam. Selanjutnya Moskow pun bergabung dengan pasukan salib untuk memerangi umat Islam. Permasalahan besar dihadapi umat Islam di wilayah Rusia. Ketika Tsar Romanov berkuasa, sebagian dari mereka terusir dan yang lainnya tewas di tangan kebengisan anak buah Tsar Romanov. Keadaan demikian terus berlanjut di masa Vladimir Lenin. Pada tahun 1917, pemimpin revolusi komunis Vladimir Lenin mengkhianati umat Islam. Lenin yang semula menjanjikan perubahan apabila ia berkuasa menjadikan perubahan tersebut fatamorgana bagi Muslim Rusia. Penyiksaan, penindasan, dan kezaliman terus dirasakan umat Islam di masa-masa pemerintahan komunis ini. Masa-masa represi dan pembantaian umat Islam di Rusia ini terjadi antara tahun 1925 sampai dengan 1945. Penyiksaan terhadap umat Islam terjadi lagi pada tahun 1950, sampai pemerintahan Gorbachev berakhir dan hancurnya Uni Soviet. Pada saat negara ini berganti nama dari Uni Soviet menjadi Rusia, barulah umat Islam mendapatkan hak keagamaan dan kewarganegaraan. Sekarang, umat Islam di Rusia cukup besar.
Tercatat ada sekitar 28 juta muslim atau sekitar 20% dari total 142 juta jiwa penduduk Rusia. Dan pada tahun 1995 tercatat ada 5.000 masjid yang telah dibangun di Rusia. Di kota Moskow saja ada 7 buah masjid. Masjid terbesar di Moskow adalah Masjid Komunitas Suku Tatar yang dibangun pada tahun 1801. Awalnya daya tampung masjid hanya sekitar 250 orang. Lalu pada tahun 1904 seorang Tsar Tatar, yaitu Tsar Sadik Yasrin, memperbaiki masjid tersebut. Setelah Rusia menjalin hubungan diplomatik dengan Arab Saudi, pembangunan masjid ini terus dikembangkan. Saat ini masjid tersebut sudah mampu menampung kurang lebih 20.000 jamaah dan memiliki 6 lantai. Keadaan umat Islam kian membaik di masa Presiden Vladimir Putin. Hal itu dikarenakan umat Islam memiliki peranan penting dalam membawa perbaikan masyarakat di Rusia. Sekarang umat Islam di Rusia diperbolehkan membangun sekolah-sekolah yang berbasis agama Islam, bahkan membangun sebuah universitas Islam. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bagi yang belum subscribe, tekan tombol subscribe dan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Like dan komen juga ya. Tetaplah di sisi baik dalam menjalani kehidupan. Rusia ialah sebuah negara di Eropah Timur di mana majoriti penduduknya menganut agama Kristian Ortodoks. Namun, Islam juga merupakan salah satu agama yang dianuti secara meluas di Rusia. Menurut Mufti Besar Rusia, Sheikh Rawil, masyarakat Islam di Rusia terus berkembang dan telah mencapai 25 juta orang pada tahun 2018 dengan kebanyakan orang Islam yang tinggal di negara ini menetap di wilayah Moskow dan kawasan metropolitan utama lain seperti Saint Petersburg. Tambahnya, kadar pertumbuhan penduduk Islam di Rusia adalah disebabkan oleh dua faktor utama, iaitu kadar kelahiran yang tinggi di kalangan keluarga Islam dan melalui kedatangan orang dari Asia Tengah. Jika dilihat sejarahnya, Rusia sememangnya menjadi salah satu wilayah di Eropah yang menyaksikan era kegemilangan Islam selain Spanyol. Menurut laporan, jumlah populasi Muslim di negara ini akan meningkat menjadi 30% dalam tempoh 15 tahun. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat sejarah dan perkembangan Islam di Rusia. Teruskan menonton. Menurut Sheikh Rawil, Islam datang ke Rusia pada abad ke-7. Penduduk Islam pertama di wilayah Rusia adalah masyarakat Dagestan di kawasan Durban selepas penaklukan Arab dan azam pertama di Rusia berkumandang di tanah Dagestan. Negeri Islam yang pertama di Rusia adalah Volga, Bulgaria, iaitu pada sekitar tahun 922 di mana kaum Tatar mewarisi agama Islam dari negeri itu. Kemudian, kebanyakan orang Turki Eropah dan Kaukasia juga menjadi pengikut Islam. Majoriti Muslim Rusia adalah Sunni bermazhab Hanafi, tetapi terdapat juga beberapa Sunni bermazhab Syafi'i dan fahaman Syiah. Bagaimanapun, Islam di Rusia kekal dengan bertolak ansur dan menghormati kedua-dua agama lain dan dalam mazhab Islam lain. Mereka tidak membahagikan orang Islam kepada Syiah dan Sunni kerana berpendapat semua adalah umat Islam yang bersatu. Sejarah kedatangan Islam ke Rusia. Hubungan dunia Islam dengan kaum dan penduduk yang mewakili masyarakat Rusia pada hari ini
berlaku seawal kurun ke-1 Hijrah apabila wilayah Azerbaijan dan Armenia berjaya dibuka oleh umat Islam. Dalam masa yang sama, penyebaran Islam juga berlaku melalui jalan perdagangan, yang mana sebahagian daripada wilayah-wilayah Rusia berada dalam laluan sutera yang menghubungkan peniaga-peniaga Islam antara Barat dan Timur. Mereka memeluk Islam kerana melihat akhlak dan teladan baik yang ditunjukkan oleh peniaga-peniaga Islam pada ketika itu. Pengaruh gerakan Sufi juga memainkan peranan dalam penyebaran agama Islam di Rusia, khususnya di wilayah selatan seperti Dagestan. Kerajaan Islam pertama yang bertapak di Rusia ialah Volga Bulgaria yang memerintah antara pertengahan kurun 1 hingga ke-6 Hijrah atau kurun ke-7 hingga 13 Masihi. Kerajaan Volga Bulgaria bertapak di antara dua sungai terpanjang di Rusia, iaitu Sungai Volga dan Sungai Kama, dan penduduknya terdiri daripada pelbagai kaum dan bangsa. Walaupun kerajaan Islam Volga Bulgaria hanya berkuasa selama lebih 500 tahun, namun penduduknya tetap berpegang kepada ajaran Islam. Republik Tatarstan hari ini, iaitu wilayah separuh autonomi yang berada di bawah Rusia, adalah kelangsungan daripada kerajaan Islam Volga Bulgaria, di mana Tatarstan boleh dinisbahkan sebagai sebuah republik Islam di mana 55% penduduknya beragama Islam dan bermazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Malah di Tatarstan terdapat satu-satunya universiti Islam di Rusia, iaitu Russian Islamic University atau dikenali sebagai Rozhetsky Islamic Institute yang diasaskan pada tahun 1988 di Kazan, ibu negeri Tatarstan. Hubungan Rusia dan dunia Islam melalui pasang dan surut di sepanjang sejarahnya. Setelah Islam bertapak di Rusia, kebanyakan pemerintah Rusia bersikap keras, namun ada juga yang bersikap lembut dan memberikan layanan yang baik ke atas umat Islam. Umat Islam di Rusia melalui zaman getir penuh kekejaman, terutamanya ketika pemerintahan dua Caesar, iaitu zaman Ivan the Terrible, Caesar pertama Rusia, dan Catherine the Great. Di zaman kedua-dua Caesar ini, umat Islam ditindas serta dizalimi, masjid diceroboh dan dibakar. Pada zaman ini, gadis-gadis Islam dilacurkan serta dijual untuk dijadikan hamba atau pelacur. Anak-anak muda Islam dihantar ke medan perang paling dahsyat dan ramai yang terkorban. Boleh dikatakan, di zaman kedua-dua Caesar ini, umat Islam dizalimi dan ditekan dalam keadaan yang sistematik. Bandar di Rusia dengan penduduk Muslim paling ramai. Bandar pertama dengan penduduk Islam terbesar di Rusia ialah Moskow. Moskow sendiri merupakan antara tempat yang pesat membangun umat Islam. Menurut laporan, pada tahun 2015, dengan populasi sekitar 12.5 juta, Moskow menjadi bandar asal bagi kira-kira 1.5 juta umat Islam. Menurut penganalisis politik Rusia, angka ini adalah jumlah terbesar penduduk Islam di mana-mana bandar Eropah yang majoriti penduduk bukan Islam. Salah satu masjid terbesar di Moskow ialah Masjid Katedral Moskow. Bandar seterusnya dengan penduduk Islam terbesar di Rusia ialah Saint Petersburg. Menurut data statistik mengenai peratusan orang Islam di Rusia mengikut wilayah, Saint Petersburg mempunyai kira-kira 2.25% daripada penduduk yang beragama Islam. Data ini disokong oleh laporan The Guardian pada tahun 2015, di mana terdapat kira-kira 42,000 jemaah pergi ke dua masjid utama di bandar Saint Petersburg untuk mengadakan solat sunat Aidilfitri. Bandar ketiga dengan penduduk Islam terbesar di Rusia ialah Kazan. Kazan adalah ibu kota Tatarstan serta merupakan salah satu bandar terbesar di Rusia. Selain itu, Kazan juga dikenali sebagai bandar yang mempunyai kepelbagaian agama. Terdapat sebuah bangunan bernama Universal Temple yang terdiri daripada pelbagai tempat ibadat dari agama yang berbeza, dari gereja hingga ke masjid. Menurut pusat Carnegie Moskow, terdapat kira-kira 53% penduduknya beragama Islam di Tatarstan. Selain itu, beberapa masjid tersegam indah juga terletak di kota Kazan ini, seperti Masjid Kol Sharif dan Masjid Bulgar. Kedua-dua masjid adalah pusat ibadat umat Islam di Kazan. Masjid Katedral Moskow. Masjid Katedral Moskow ialah masjid utama di Moskow, Rusia. Terletak di Olimpijski Avenue, berhampiran dengan Stadium Olimpik di pusat bandar. Struktur asal dibina pada tahun 1904 telah menjalani beberapa pembinaan semula sejak itu. Ia juga kadang-kadang dipanggil Masjid Tatar kerana jemaahnya kebanyakannya terdiri daripada etnik Tatar. Masjid ini juga diberi gelaran sebagai masjid tertinggi di Eropah. Ia mempunyai ruang yang boleh memuatkan kira-kira 10,000 orang. Masjid Kol Sharif terletak di Kazan, Kremlin. Masjid Kol Sharif adalah salah satu masjid terbesar di Rusia pada zaman pembinaannya pada abad ke-16. Masjid ini telah disifatkan sebagai tapak warisan dunia pada tahun 2000.
Kini, masjid itu dipamerkan sebagai Muzium Islam dan mendapat perhatian ramai kerana pameran yang ada di situ. Masjid Lalatul Pan. Lalatul Pan di Ufa adalah salah satu masjid terbesar di Rusia dengan menara berkembar setinggi 53 meter. Bangunan itu boleh memuatkan sehingga 1,000 jemaah. Dibina antara tahun 1990 dan 1998 dengan reka bentuk moden. Pada tahun 2001, Vladimir Putin pernah mengadakan pertemuan dengan Talgat Tazuddin dan ulama Islam lain di masjid tersebut. Masjid St. Petersburg. Apabila dibuka pada tahun 1913, Masjid St. Petersburg merupakan masjid terbesar di Eropah dengan menara setinggi 49 meter dan kubah setinggi 39 meter. Masjid ini terletak di tengah-tengah bandar St. Petersburg yang boleh memuatkan sehingga 5,000 jemaah. Kesimpulannya, agama Islam telah berkembang luas di Rusia, walaupun imej Rusia di mata dunia jarang dikaitkan dengan Islam dan identiti Islam secara umumnya. Perkembangan Islam di Rusia juga didorong oleh dasar kerajaan yang menghormati dan menekankan kepentingan Islam dalam negara tersebut. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi. Вспомните милость Аллаха. Вы когда-то были врагами, Аллах примирил ваши сердца и сделал вас братьями. Islam adalah agama dengan perkembangan yang sangat pesat di dunia. Sepeninggal Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Islam terus mengalami perkembangan hingga ke benua Eropa dan Asia Tengah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetuk pintu hati penduduknya untuk menerima risalah Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam.
Sejarah masuknya Islam ke Rusia terjadi dalam beberapa tahapan. Masuknya cahaya Islam di Rusia dimulai pada masa Khalifahan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tepatnya pada tahun ke-18 Hijriah. Kaum muslimin menaklukkan Azerbaijan dan Asia Tengah, dan kemudian berlanjut dengan penaklukan kaum muslimin atas daerah Derban atau yang disebut dengan Bab al-Abwab, gerbang dari segala gerbang, pada tahun ke-38 Hijriah. Maka Islam pun menyebar ke seluruh wilayah Kaukasus. Salah satu hal yang menyebabkan cepatnya penyebaran Islam di negara itu adalah konflik internal agama dan doktrin di kalangan mereka sendiri, sehingga umat Islam dapat menguasai wilayah baku. Penaklukan Islam berlanjut sampai mereka menguasai seluruh wilayah Daria Selatan pada periode tahun 56 Hijriah sampai dengan 96 Hijriah. Masuk Islamnya kerajaan Mongol. Mongol adalah salah satu bangsa yang memiliki rekam jejak yang kelam dalam sejarah Islam. Itu terjadi pada fase pasca Genghis Khan berkuasa. Namun keadaan tersebut berubah setelah masuk Islamnya penguasa Mongol, Barakha bin Jochi bin Genghis Khan, yang memiliki dampak jelas pada penyebaran Islam di kalangan rakyatnya dan menjadi faktor penting yang membantu penyebaran Islam di daerah Crimea dan beberapa wilayah Rusia Selatan, utara Laut Hitam dan Laut Kharas hingga Siberia Barat. Sehingga Islam menjadi agama yang dianut oleh mayoritas penduduk Balkan, Karachay, Circassian Timur, dan Balkaria pada akhir abad ke-15. Namun, negara ini sempat mengalami gempuran dari Rusia yang notabene-nya beragama Kristen. Tapi pada akhirnya berhasil mereka atasi hingga kemudian menggapai kejayaan Islam pada akhir abad ke-16 dan awal abad berikutnya. Penyebaran Islam di Chechnya. Islam pun mulai menyebar di Chechnya, dan orang-orang di negara ini berjasa besar dalam menegakkan Islam di hati penduduknya dan menjadikannya sebagai agama resmi di negara mereka. Saat mereka menghadapi penaklukan Rusia yang beratasnamakan Kristen saat itu, mereka melawan dengan segala kekuatan dan kekuasaan. Hingga akhirnya, pada tahun 1905, Undang-Undang Kebebasan Beragama diumumkan di Rusia dan tetap berlaku sampai pada tahun 1928. Jumlah Muslim di Rusia. Jumlah pemeluk Islam di Rusia diperkirakan mencapai 3,5 juta Muslim pada tahun 1998. Meskipun Rusia kurang tertarik pada statistik agama sejak 1897, dan pada tahun 2004 hingga 2005 mengalami peningkatan yang cukup signifikan. Menurut data statistik, jumlah kaum muslimin di Rusia mencapai 20 juta orang. Berikut peta penyebaran serta presentasi jumlah kaum muslimin di Rusia berdasarkan wilayah tempat tinggal dan etnis mereka. Jumlah pemeluk Islam di Rusia terus meningkat setiap tahunnya. Berdasarkan statistik, untuk tahun 2004, jumlah mereka yang masuk Islam di Moskow, ibu kota Rusia, berjumlah sekitar 15.000 orang. Dan pada tahun berikutnya, tepatnya pada tahun 2005, jumlah Muslim di Rusia menjadi 20.000 orang, meningkat 5.000 per tahun. Ini adalah bukti penerimaan orang Rusia terhadap agama Islam. Traditional Islam today is an inherent part of our country's spiritual life. Its human values, as well as the values of our other traditional religions, teach people about mercy, justice, and taking care of their loved ones. Saat ini, agama Islam adalah agama terbesar kedua di Rusia. Dan di saat ini pula, Muslim di Rusia menikmati kebebasan beragama sepenuhnya, karena mereka diberikan hak penuh untuk menjalankan keyakinan agama mereka. Maka, Rusia pun memiliki mufti resmi negara,